Ndikupira tadalitsikanso ndi mayimbidwe amenewo, so pa nthawi ndiyofunikiranso kwambiri. Busa athu anali ku South Korea kwa mawiki awiri sanakhale nafe, kunali Grand Bible Seminar, so tuyembekezera kuti abwera ndi zambiri kuti timvetsere komanso tiphunzire. So nthawi yofunikira kwambiri kuti timvetsere komanso tidalitsike. So at this time I would like to invite our senior pastor for this Sunday service. So let's welcome him as he's coming. Thank you very much. Good morning, everyone. Yes, Nice to meet you. The past 2 weeks, we traveled to South Korea. I and our pastor Kwasi from our church, and the chief advisor to the president on religious affairs, Apostle Timothy Koviwa, and Apostle Timothy Koviwa, and also the president of Assemblies of God, the president of Assemblies of God, Reverend, his name is Benedito Melquias Chisamba. Ameneo Chisamba. Yes, 4 of us, we traveled to Korea to attend the CLF conference. We had truly a blessed time to listen to the word and also meet our Korea church. Yesterday we have safely come back. So I thank the Lord for giving us this chance to stand before you. Have you been well? Yes. Let us then first read our main text for today. Book of Matthew chapter 9. Matthew chapter 9. Matthew chapter 9 from verse 1 through 8. Matthew chapter 9 verse 1 kulegeza 8. Yes, if you have your Bibles, please open to Matthew chapter 9 from verse 1. Matthew chapter 9 verse 1. Yes, we'll read up to verse 8. Verse 8. So he got into a boat, crossed over, and came to his own city. Then behold, they brought to him a paralytic lying on a bed. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, be of good cheer, your sins are forgiven you." Anabwera naye kwa iye munthu wamanjenje wakugona pachika, ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chawo anati kwa odwalayo, "Limba mtima, mwana, machimo ako akhululukidwa." And at once some of the scribes said within themselves, "This man blasphemes." Ndipo onani ena alembi ananena mu mtima mwawo, "Uyu achitira Mulungu mwano." But Jesus, knowing their thoughts, said, "Why do you think evil in your heart? Ndipo Yesu pozindikira maganizo awo anati, "Chifukwa chanji mukuganizira zoyipa m'mitima mwanu? For which is easier, to say your sins are forgiven you, or to say, arise and walk?" Pakuti nchapafupi nchiti kunena kuti machimo ako akhululukidwa, kapena kunena kuti tanyamuka nuyende. But that you may know that Son of Man has the power on the earth to forgive sins. Then he said to the paralytic, "Arise, take up your bed, and go to your house." Koma kuti mudziwe kuti ali nazo mphamvu mwana wa munthu pansi pano pakukhululukira machimo, pomwepo ananena kwa odwalayo, "Tanyamuka nuyende, nyamula tchika lako numuke ku nyumba kwako." And he arose and departed to his house. Ndipo ananyamuka napita ku nyumba kwace. Now when the multitude saw it, they marveled and glorified God, who had given such power to men. Ndipo mene anthu amakama anachiona anaopa nalemekeza Mulungu pakupatsa anthu mphamvu yotere. Yes, up to verse 8 we have read. Kufikira verse 8 tawerenga. Every reason why we come to church to attend Sunday service. Ndifa chandi mapita church kukakhala pa Sunday service.
Yes, people can say we have come to worship the Lord, ndi anthu akhoza kunena kuti tabwera kudzapembedza mulungu to have service to God. kukakhala ndi service kwa mulungu. But what is more important than that, Koma choposera chimenecho everyone, is to realize what is heart of God towards us. ndi kuzindikira kuti mtima wa mulungu ndi chani. There are many people who might go to church saying that they are to worship the Lord. Ndi anthu ambiri akhoza mapero chechi mati amapembedza mulungu. But what use of it is it if we do not understand what is heart of God? Ndi za ntchito yanji ngati upita kuchechiko sukumvetsetsanso mtima wa mulungu ndi chani. Isn't that right? Si choncho? That's why instead of thinking, did I have service before God? Did I serve God well? Did I pray hard? Ndi moganiza kuti nakhala ndi service kwa mulungu kodi napemphera bwino. Instead of asking yourself outwardly, how have you worshiped the Lord? Ndi malo modzifunsa mafunso akunja chabe mmene wapembedzera mulungu. We have to ask the question to ourselves, do I really understand what is the heart of God? Ndi timene tidzifunse bwinobwino kodi ndili nawodi mtima wa mulungu. Everyone, today this Bible is throwing a question at us. Ndi Bible lipatsa funso lero. Jesus asked this question to the Pharisees. Ndi Yesu akufunsa Afarisi ndi alembi. If you see here verse 5, Ndi tikaona verse 5. Jesus asked this simple question. Ndi Yesu afunsa funso lophweka. Here Bible says, Ndi lukamba chonchi Bible. which is easier, to say your sins are forgiven you, or to say arise and walk? Pakuti nchapafupi nchiti kunena kuti machimo ako akhululukidwa kapena kunena kuti nyamuka nuyende. Everyone, what is easier? Ndi chophweka nchiti Being forgiven from our sins, kukhululukidwa ku machimo athu or to be healed of our disease? kapena kuchiritsidwa ku nthenda yathu. Ask ourselves, what is easier? Ndi tidzifunse chophweka ndi chiticho pamenepo. What is a general idea about this nowadays? Ndi muganiza kuti maganizo ambiri a anthu angakhale otani pa If you chimenechi. have asked many people who go to church, Ndi mukafunsa anthu ambiri amene amapita chechi, do you believe in God? makhulupirira mwa mulungu. Yes, I do. Inde ndimakhulupirira. Do you believe in Jesus Christ? Of Makhulupirira mwa Yesu Khristu. course, yes. Inde ndimakhulupirira. He is my personal Savior. Ndiye mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Many people speak and understand Ndi anthu ambiri amayankhula ndi kumvetsetsa who God is, who Jesus is. kuti mulungu ndi ndani, Yesuso ndi ndani. But it has become a time whereby it's more difficult for one to be forgiven from their sins. Ndi koma zinafika povuta ndi kumvetsetsa kuti anthu azindikire kuti akhoza And it's kukhululukidwa machimo. easier for people to find themselves being healed from disease. Ndi anthu amaziona zophweka kuchira ku matenda kuposera kukhululukidwa machimo. In other words, what this means, Ndi zitanthauza chani? people are not being affected by the Word of God. Anthu sakukhudzidwa ndi mawu a mulungu mkomwe. People find faith from outwardly miracles, Ndi anthu amapeza chikhulupiriro kunja, kuzinthu zakunja chabe zozizwa ndi zina zotere. healings. Machiritso. Everyone, these things are really what is attracting people, moving people, making them think that they believe in God. Izi zimene zimatenga mtima wa anthu komanso kuwapangitsa kuti akhoza kumayenda moyo wawo nkumaona ngati ndimene akuyenera kukhulupirira kwa mulungu. Everyone, you must know, Ndi mukuyenera kudziwa Jesus said Yesu akuti that these wicked nations akuti mtundu wochimwa uwu seek for signs and wonders. umasakasaka zizindikiro ndi zozizwa. Everyone, yes, it's not wrong to see a miracle in our life. Inde sizolakwika kuona chozizwa moyo mwathu. You understand? Tumvetsetsa. I have seen God do miracles in our life, in our church. Nditaona mulunguso akuchita zozizwa moyo yathu mchechi It's mwathu. not wrong to expect that. Sizolakwika kuyembekezera It's zimenezi. not wrong to see that happening in our time. Sizolakwikanso kuziona zikuchitika mu nthawi yathu ino. But Koma if you are expecting that miracle to happen to you ngati mukuyembekezera chozizwacho kuti chichitike kwa inu above the Word of God, pamwamba pa mawu a mulungu, instead of seeking the Word, mwalomo osakasaka mawu a instead of mulungu, being influenced by the Word, mwalomo oyendetsedwa moyo wako ndi mawu a mulungu, instead of being coming out before the Word, mwalomo otuluka chifukwa cha mawu a if mulungu, our hearts are being more attracted
ngati zinazi mtima wathu kutengeka if our kwambiri, hearts are more to follow miracles, ngati mtima wathu kutsatira kwambiri powers of zozizwa, healings, wonders, zochiritsidwa, zozizwa ndi zodabwitsa, then everyone, that is evil before God. kumeneko ndiye kuyipa kwenikweni. How is your heart today? Nde mtima wanu ndi otani? Everyone, Bible says here Nde Bible lukamba in verse 5, verse 5, which is easier, chimene ndi chophweka nchani to say that your sins are forgiven you. kunena kuti machimo ako In akhululukidwa, other words, to be washed away from your sins, mwa njira ina kuyeretsedwa ku machimo or ako, being healed from a disease. kapena kuchiritsidwa ku nthenda. What Jesus means by this is that it's more easier to be saved from sins than being healed from a disease. Ndi chimenenso amafuna kutanthauza nkhuna zophweka kwambiri kukhululukidwa machimo kuposera kuchira ku nthenda. You understand? Tikumvetsetsa pamenepa? Yes, everyone? Kumvetsetsa? Yes, it's much easier for one to realize how they have become free from sin. Ndi zophweka kwambiri kuzindikira kuti wakhala upulumutsidwa bwanji. But what is easy Koma chimene chophweka has kwambiri become so difficult, chakhalanso chovuta kwambiri. and what is so difficult Ndi chimene chovutacho has become common in chakhala hearts of people. chooneka chovuta mitima ya anthu. Even Bible says, Ndi m'Bible lukamba if your right hand commits sin, ngati dzanja lako lamadzi lachita uchimo, cut off your right hand. ali mulidule dzanjalo mulichotseko. It's better to enter into heaven than having your right hand. Ndi bwino ukalowa kumwamba upanda dzanja. What does that mean? Zotanthauza chani? If your eyes have sinned, pluck your eyes out. Ngati maso ako akuchimwitsa uwachotsemo watokololemo mmenemo. Then I wonder, who among us will have eyes? Ndeni madabwa ndani pakati pathu amene ali Who among maso, us will have hands? amene ali ndi manja. We will all be gone. Zikanakhala choncho tonse ife kadakhala opanda maso, opanda manjaso. Isn't that right? Si choncho? Of course, Jesus was trying to explain to us, Ndi Yesu amafuna afotokoze kwa ife, even if we are sick, even if we do not have an arm, ndi ngakhale tikhale tilibe dzanja, what is more important is for us to know, having faith, how we can enter into heaven. ndi chofunika kwambiri nkudziwa kuti tingakhale bwanji nchikhulupiriro nanga tingakalowe bwanji kumwamba. Do you understand? Tikumvetsetsa? Isn't that right? Si choncho? Yes, everyone. What's better? Ndi chabwino nchani? Having a healthy body but go to hell, Kukhala ndi thanzi labwino kapena kupita kupita ku gahena ndi or thanzi having a labwino, weak body kapena kukhala thanzi thupi and you're lofoka, unhealthy kukhala ngati wonyosoloka and you choncho, die early, kenako ndi kumwalira but mwansanga. you have the faith to go to heaven? Koma utamwalira mwansanga unali nchikhulupiriro wapita kumwamba. What is better, Ndi chabwino nchiti? the first Choyambirira or the second? kapena chachiwiri? Yeah, second is much better. Inde chachiwiri ichi nchabwino. Isn't that right? Si choncho? Even though we have a weak body and health, yet if I am to be saved, how blessed is that? Ndi ngati ndili mthupi looneka lonyozoloka lopanda pake koma ngati ndibe tchimo za mtengo wapatali. How blessed, that is more blessed than anything in this world. Izi nzodalitsika kuposera chilichonse mdziko lapansi. But today, are people truly seeking, following what is more blessed to us? Koma kodi anthu lero lino akusakasakadi chimene nchodalitsika kwambiri kwa ife lero lino? Or people are just outwardly serving God, worshiping God, going to church? Kapena kunja chabe anthu akungopembedza Mulungu mapita ku chechi ndi kumtumikira. Yeah, what Jesus is trying to say here, Ndi chimene Yesu afuna akambe apa, it's much easier ndi chophweka kwambiri than being healed from disease kuposera kuchiritsidwa to listen to his words, to understand how we can be forgiven from our sins. kumvetsera ku mawu ake ndi kumvetsetsa kuti tingakhululukidwe bwanji tchimo lathu. Everyone, today, if we can understand the heart of God, Lero lino ngati ngamvetsetse mtima wa Mulungu, today, if people can understand the word of God, lero lino ngati ngamvetsetse mawu a Mulungu, everyone seeking and listening to word of God, there's nothing more precious than that. ndi kufunafuna ndi kumvetsera mawu a Mulungu palibe cha mtengo wapatali posa ichi. Do you understand? Kumvetsetsa. That's why I understand that all our brothers and sisters who are here, Ndi chifukwa mumvetsetso la abale ndi alongo nonse muli you're pano. here to listen to word of God. Muli pano kuti mumvetsere mawu a Mulungu. Isn't that right? Si choncho? Isn't that right? Si choncho?
Yes, we are here to listen, to understand what is heart of God. ndi tili pano kumvetsera ndi kumvetsetsa kodi mtima wa mulungu ndi chani. Now, everyone here, what is happening in this story? ndi chimene chikuchitika mu nkhaniyi, Jesus came to this city, his own city, ndi yesu atanalowa mu site kapena mu mudzi wake wakwawo, and there were some people who brought a paralytic man who's lying down. ndi anabwera ndi munthu wamanjenje amene anali mkugona. Now, seeing this paralytic man, ndipo muona munthu wamanjenje uyu, why do you think that these friends brought this paralytic man to Jesus? ndi muganizo kuti nchifukwa chani anabweretsa munthu wamanjenjeyu kubweretsa kwa yesu? Because they have heard that Jesus has power to heal people. chifukwa anamva kuti yesu ali mphamvu yochiritsa. Is that right? sichoncho? But today, unlike other times, Jesus here, he focused to one thing here. ndi mosiyana ndi nthawi zina zonse, chidwi cha yesu chinali pena pake. Here, Jesus wants to teach the people ndi yesu amafuna aphunzitse anthu the real purpose, cholinga the chenicheni, reason why Jesus Christ came to this world. cholinga chimene yesu anabwera ku dziko lapansi. Yes, he has come, he has healed people, he has preached, he has ministered to us. inde anabwera anachiritsa anthu, analalikira kwa anthunso. But what is more important than just healing? koma chofunika kwambiri kuposa kungochiritsa, He wanted to come to share to them that he has the power to wash away their sins. ndi yesu amafuna awaphunzitse kuti iyeyu kupatula zinazi ali ndi mphamvunso yoyeretsa machimo a To anthu. wash away what? kuyeretsa chani? To wash away our sins. kuyeretsa machimo athu. Do you understand, everyone? tumvetsetsa wina aliyense. That Jesus has the power to wash away our sins. ndi yesu ali ndi mphamvu yoyeretsa machimo athu. Now, it seems like many people know that, ndi zioneka ngati anthu ambiri amadziwa but izi, many people do not truly understand this. koma anthu ambiri samvetsetsa. Everyone, now let's talk about this a little bit more. ndi tikambirane pang'ono. How much sins can Jesus Christ can wash away? kodi ndi machimo ochuluka bwanji amene yesu akhoza kuyeretsa? Some people describe like this. ndi ena amafotokoza "Oh, I chonchi. believe Jesus Christ. inde ndimakhulupirira mwa yesu. I believe in Jesus Christ who died on the cross for our sins. ndikukhulupirira mwa yesu amene anafa pa mtanda chifukwa cha machimo athu. But koma what people describe, how people describe, mmene anthu amazifotokozera, he has washed away our past sins. anayeretsa machimo athu ambuyo. That's what people say. ndi mmene anthu ena amakambira mmenemo. Do you understand? tumvetsetsa. Then are they fully understanding the power of Jesus? kodi amvetsetsadi mphamvu ya yesu khristu? Saying that he can only wash away our past sins. kunena kuti akhoza kungoyeretsa machimo athu And for ambuyo. future sins, machimo atsogolo, people are saying, "Oh, we have to do good. We have to pray for forgiveness. ndi anthu amati tiyenera kukhala abwino, komanso tipempherere We have chikhululuko. to do something, work hard to be forgiven." tiyenera tichite kena kake, tigwire ntchito mwa mphamvu kuti tikhale abwino. Everyone, this, in other words, Jesus has the power to only wash away our past sins. ndi anthu amatero kuti yesu ali mphamvu yoyeretsa machimo athu ambuyo okha, But in our future, koma machimo atsogolo we have to take the responsibility of Ifeo- our acts, tikuyenera kutenga udindo wa zochita zathu of our mistakes. zimene talakwitsa tokha, We have to take responsibility for our errors. ndi titengenso udindo pa zimene So sitinaziyendetse bwino. churches are busy to teach their members ndi mipingo ili bize kuphunzitsa how you mamembala should awo act, kuti mungakhala abwino bwanji, how you should behave, muyenera mukhale nkhalibwe lanji why labwino. you should not make errors. ndifa chani mukuyenera musakhale olakwitsa kuwaphunzitsa anthu. And problem is there are people still who make mistakes. ndi vuto ngakhale aphunzitsana choncho anthu So then akulakwitsana. people come up with their own doctrines ndi anthu abwera ndi ziphunzitso zawo to tsopano. say then you pray for forgiveness. ndi akuti okay ifo timalakwitsa ndi muzipemphera chikhululuko tsopano. And there are many churches that also teach like that. ndi mipingo yambiri kuphunzitsa zimenezi. Everyone, what Jesus wanted to teach us, mwanjira ina chimene yesu amafuna atiphunzitse, not only that he has come to die for our sins, sikuti wangobwera kudzafera machimo athu. everyone, there's no one else, palibe wina aliyense, no other way palibe njira ina, other than Jesus Christ who can wash away our sins. ndi yesu khristu yekha amene angayeretse machimo athu. So if you want to find the answer, ngati mufuna mupeze yankho how to wash away sins for your past sins, mmene machimo anu angayeretsedwera ambuyo,
and not just for the past. osada mbuyo If you wokha also want to have the answer how you can wash away sins that you commit until you die, even in your future, ngati mufuna mpezeso yankho mmene mungayeretse machimo anu amtsogolo ngakhale mutamwalira. it's not that it depends on you how you behave, how you act, how you pray. It does not depend on you. ndi sizidalira pa inu pakhalidwe lanu mmene muchitira mmene mupempherera pa inu ayi. Everyone, all our sins, ndi machimo athu onse whether it's from the past sins kaya you ndi have ambuyo committed, amene tinachita mbuyo whether it's from present days you kaya have ndi committed, alero amene tinachita even into your future, ngakhale machimo amtsogolo. there's no other way other than Jesus who can wash away our sins. ndi palibenso njira ina kuposera Yesu amene angayeretse machimo athu. Amen. Amen. Then, where do we have to put our focus? ndi funso nkumati chidwi chathu chikhale pati. We have to put our focus upon Jesus Christ. tikuyenera tiyike chidwi chathu pa Yesu Khristu. Do you understand? Tumvetsetsa. Jesus Christ who can wash away our past sins. Yesu Khristu amene akhoza kuyeretsa machimo Jesus athu Christ ambuyo. who can wash away our present sins. Yesu Khristu amene akhoza kuyeretsa machimo athu Jesus alero. Christ who is the only one who can wash away all our sins until we die. ndi Yesu Khristu amene akhoza kuyeretsa machimo athu onse kufikira ifa. But people do not focus to that Jesus. koma anthu sakhala nchidwi ndi Yesu uyuyu ya. Everyone, if you see here, tione apa in verse 2, vesi yake 2 Jesus said like this, Yesu akamba chonchi. Son, be of good cheer, the last sign, your sins are forgiven you. ndi Yesu akuti limba mtima machimo ako akhululukidwa. Jesus said, son, your sins, you have to be happy, you should be thankful, you should be blessed. ndakuti mwana wanga uyenera kukhala ukondwa komanso kuti wadalitsika Because your sins are forgiven. chifukwa machimo ako akhululukidwa. In other words, I will forgive your sins. mwa njira ina ndikhululukira machimo ako. Jesus is saying like that. ndi akulankhula choncho Yesu Is that right? si choncho. Remember, if you see here verse 3, ndi mukaona vesi ya 3 there are scribes who were within themselves. ndati alembi ananena mtima mwawo. Some of these scribes said, this man blasphemes. ndi akuti ananena kuti uyu achitira mulungu mwano. This man blasphemes. Why did the scribes say like that? ndi chifukwa chani alembi akunena choncho kuti achitira mulungu mwano. In their heart, m'mitima mwawo they don't believe that Jesus Christ has the power to wash away the sins. mtima mwawo samakhulupirira kuti Yesu ali ndi mphamvu yoyeretsa machimo awo. Now, when I see many Christians, ndi ndikaona Khristu ambiri lero when lino, I meet up with many Christians ndi ndikakumana nawonso ambiri here in Malawi, m'Malawi muno, many people say ndi anthu ochuluka amanena that they believe in Jesus Christ. timakhulupirira mwa Yesu, And they believe that Jesus Christ is their personal Savior. tikhulupiriranso Yesu mbuye ndi mpulumutsi moyo wathu. And then if you ask them, what do you do if you commit sin? ndi tikafunsa umachita chani ukachita tchimo. People say, I pray for forgiveness. nthawi zonse mapemphera Then let me chikhulupiriro. ask you, ndi mafunsanso is that truly believing in Jesus Christ as a Savior? ndi kodi kumeneku ndiye kukhulupirira mwa Yesu Khristu ngati mpulumutsi. Are you sleeping? mwagona? Answer me. ndifuna mundiyankhe. People say that Jesus Christ is their personal Savior. ndi akuti Yesu Khristu mbuye ndi mpulumutsi wawo. Okay? si choncho? What do you do if you commit sin? ukachita tchimo umatani? I pray for forgiveness. ayi ndimapempherera chikhululukiro. People who say like that, anthu amene amanena chonchiwa, is that truly believing Jesus Christ as their Savior? kodi kumeneku ndiye kukhulupirira Yesu Khristu ngati mpulumutsi wawo di? What's the problem? vuto ndi chani pamene papa? As people say that Jesus Christ is my Savior, mmene anthu akunena kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wanga, in their hearts, their Jesus Christ is not a full Jesus Christ. ndi Yesu Khristu siwokwanira It's siwodzala not mtima mwawo. whole. si iye yekhayo mumtima They mwawomo. only know partially, part of Jesus Christ. ndi amangodziwako kambali kochepa ka Yesuyo basi. You understand? tumvetsetse? They only know part of Jesus Christ. amangodziwako kambali kena kake ka Yesu. They do not fully know Jesus Christ. ndi samamudziwa bwinobwino Yesu yese. Everyone, do you know the reason why God chose Jesus Christ to become our Savior? ndi mudziwa chifukwa chani Mulungu anasankha Yesu kuti akhale mpulumutsi wathu? Because that Jesus Christ is one and only one chifukwa Yesu Khristuyo ndi iyeyo yekhayo basi mmodzi
who has the power to defeat sin, amene ali ndi mphamvu yogonjetsa uchimo also defeat death. komanso wogonjetsa imfa. What did I just say? ndanena kuti chani? Jesus Christ has power to Yesu Khristu ali mphamvu yotani? defeat sin. kugonjetsa uchimo. Secondly, he also has the power to defeat what? yachiwiri ali ndi mphamvunso yotani? Defeat death. kugonjetsa imfa. That's why God chose Jesus Christ. ndifa chake mulungu anasankha Now, Yesu you Khristu. understand that he has the power to defeat sin. ndi pomvetsetsa kuti ali mphamvu But what yogonjetsa does this uchimo. mean that he has a power to defeat death? iyeyonso ali ndi mphamvu yogonjetsanso imfa. Everyone, when God planned to give salvation to us, ndi mulungu atapanga plani yopereka chipulumutso kwa ife. God planned to wash away our sins once and forever. ndi anapanga chisankho choyeretsa machimo athu kamodzi kwatha. How long? kangati? How long? kochuluka bwanji? That was the plan of God. ndi inali plani yake ya choncho. So now to fulfill his plan, ndi kuti akwaniritse plani yakeyo he needs a power, ndi amafunika mphamvu. a powerful way whereby he can pay the wage of sin and keep that salvation eternally. ndi amafunika mphamvu yoti alipire mphotho yochimoyo komanso ndi kuchisunga chipulumutsocho nkukhala chamuyaya. Are you getting what I'm saying? mumvetsetsa zomwe ndikuyamba eh? Because if Jesus Christ died and death prevails over him, chifukwa ngati Yesu wafa kenako imfa nkukhala pamwamba pake osadzukanso. we have heard that Jesus Christ died, tinamva zoti Yesu wafa. but we cannot know whether he has defeated death. If he remains dead, we don't see the full power of Jesus Christ. sitidziwa zoti wagonjetsadi imfa chifukwa sanauketuyu ndi sitikadaona mphamvu ya Yesu Khristu. That's why when God sent Jesus Christ to this earth, ndifa yake atatumiza Yesu pa dziko lapansi. two things reason why God chose Jesus Christ. ndi zinthu ziwiri zimene achitika Yesu Khristu. Because Bible says wage of sin is what? akuti mphotho yochimo ndi yani? Wage of sin is death. imfa. Yes, he is the one who will die for our sins. ndi iyeyo amene wafa chifukwa cha machimo But athu. number two, koma chachiwiri, who does he have power to defeat the death and resurrect ndi ndani amene ali ndi mphamvu yogonjetsa imfa kenako ndi kuuka kuimfa. and stand there next to God to be the proof, ndi ndikukakhala pafupi ndi Mulungu nkukakhala chitsimikizo to show that God's will was fulfilled, kuti aonetse kuti chifuniro cha Mulungu chija to be chakwanitsika. there eternally, to live eternally, ndi asangokhala kwa kanthawi koma akhale ku to nthawi yonse. prove that he has paid the wage of sins, nthawi zonse nkumakhalapo kuti and ine that he had ndalipira defeated mphotho death. yochimo. ndinagonjetsa he will imfa. not die, simufanso to inuyo. show that salvation does not die. kutanthauza kuti chipulumutso sichimafa chimene Yesu akuoneka. That's why it's very important for Jesus Christ to resurrect, ndi zimene zofunika kwambiri kuti Yesu auke. because it is proving to us that he has the power over death, azitsimikizira ali ndi mphamvu pa imfa. meaning that this salvation will not die, mwa njira ina chipulumutso ichi no matter sichidzafa. what the circumstance might be. posatengera kazi zinthu zanji zimene tidutsemo. That is what we call salvation of God. chimenechi chimene timachitcha chipulumutso cha Mulungu. Not only that he died to wash away our sins, osati kuti anangofa kulipira machimo athu. but once you have been saved and you have received the forgiveness of sins, ndi mmene tinapulumutsidwa nkulandira chikhululukiro cha machimo. you receive the heart of Jesus Christ, ndi timalandira mtima wa the Yesu spirit that is Khristu. in Jesus Christ, mzimu wake wa Yesu Khristu who does not die. umene siumafa. Meaning that salvation also cannot. kutanthauza chipulumutsonso sichingafe. Do you understand? tikumvetsetsa That's why mmene we call this eternal salvation. chimene timachitcha kuti chipulumutso chamuyaya. We call it what? timachitcha chani? Eternal salvation. chipulumutso chamuyaya. Not only the wage of sin is paid, osangonena kuti tchimo lathu but Jesus lapidwa, Christ defeated death, lived forever. koma Yesu Khristu wagonjetsa imfa He will akukhala ku nthawi stand zonse. and live forever. wagonjetsa ndi akukhala ku He nthawi will yonse. always be there at the right hand of God. ndi akukhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate. He has that power. ali ndi mphamvu ya chonchoyo. Do you have that power? inuyo muli mphamvu imeneyo.
That's why we cannot work for our salvation. ndifa yake singagwire ntchito pa chipulumutso chathu. Only Jesus Christ Yesu Khristu yekha can fulfill God's salvation. ndi amene akhoza kukwaniritsa chipulumutso. So let's look cha at one Mulungu. word. Tione mawu amodzi. In Romans chapter 5, Aroma chapter 5, Bible says like this. Bible ukamba chonchi. Romans chapter 5, Aroma chapter 5, sorry, chapter 4, makamaka chapter 4, verse 25. Aroma chapter 4 verse ya 25. It says like this. Ukamba chonchi. Who was delivered up because of our offenses. Amene anaperekedwa chifukwa cha zolakwa zathu. Now he was delivered for our sins, in other words. Anaperekedwa mwa njira ina chifukwa cha machimo athu. And Ndipo was raised because of our justification. anaukitsidwa chifukwa cha kutiyesa ife olungama. You see, it's not that Jesus Christ just died to wash away our sins. Ndesi kuti Yesu anangofa kukalipira machimo. His death was to pay. Nde ifa yake inaliyo kalipira. His death was a symbol to pay for the wage of our sins. Nde ifa yake inali chizindikiro choti akulipira mphotho ya uchimo. But for us to become righteous, Koma kuti ife tiyesedwe olungama. what is the meaning of righteous? Nde kukhala olungama kutanthauza chani? We have to also believe that he has resurrected. Nde tikhulupirirenso kuti anauka. For what? Chifukwa cha chani? For our what? Chifukwa cha chani? Our justification. Mwa njira ina kuti ati In yese other ife words, olungama. salvation Mwa njira ine chipulumutso is once ndi kamodzi and for all. ku nthawi yamuyaya. This is heavenly God's salvation. Ichi nde chipulumutso chakumwamba cha Mulungu. But if you say that Jesus Christ only died for our past sins, Ngati mutanena kuti Yesu anangofera machimo athu ambuyo, are you fully believing in the salvation of God? kodi mukhulupiradi mu chipulumutso cha Mulungu? Is that full salvation of God? Ichimenechi chipulumutso cha Mulungu chathunthu? If you do not understand that salvation is once and for all, Ngati simungakhulupirira kuti chipulumutso ndi kamodzi kwatha, in other words, it's eternal salvation. mwa njira ina ndi chipulumutso chamuyaya. Like many people say, past sins he has washed away. Monga anthu amakamba, machimo ambuyo But for our anayeretsa. future sins, we have to pray for Koma forgiveness. machimo atsogolowo tiyenera tipempherere tokha. Why that cannot fit to the gospel? Ndi chimene sizingagwirizane ndi uthenga wabwino chifukwa chani? Everyone, then they're denying the resurrection of Jesus Christ. Mwa njira ina chifukwa kuti awa akukana kuuka kwa Yesu. Everyone, the full gospel is Uthenga wathunthu. he died to pay the wage of sins. Anafa kulipira mphotho ya uchimo. And he lived so that we remain justified. Ndi anakhala ndi moyo kuti ife tikhalebe olungamitsidwa. Amen. Amen. He resurrected so that we remain as justified people. Ndi anauka kuti ife tikhalebe anthu olungama. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa? He resurrected so that we remain as what? Anauka kuti ife tikhalebe otani? Justified people. Olungamabe. We remain as righteous people. Ndi timakhalabe anthu olungama chifukwa Yesu anauka. Do you understand? Tumvetsetsa kaya? Do you understand? Tumvetsetsa kaya? But the problem is, Koma vuto ndi lakuti Bible says that he resurrected for our justification. Bible likuti anaukitsidwa kuti yese ife olungama. But instead of this word, Koma m'malo mwa mawu awawa people follow their feelings. anthu amatsatira maifaifa I awo. have evil thoughts that arise in my mind. Maganizo anga oyipa abwanja I also make amatuluka. mistakes. Penanso ndimalakwitsa. So what happens? Ndi chimechitika nchani? Little by little, Pang'ono ndi pang'ono people forget that Jesus Christ has resurrected. anthu amayamba kuyiwala zoti Yesu And people anaukanso. forget that this salvation is once and for all. Amayamba kuyiwalanso kuti chipulumutso chinkamodzi kwa nthawi People yonse. forget that this was eternal salvation. Ndi anthu amayamba kuyiwala kuti chipulumutsochi ncha nthawi yonse. Do you understand? Tumvetsetsa. Little by little, people influence this salvation gospel
with their own feelings and their own thoughts. ndi anthu amamba kuyendera maganizo awo nkusokoneza chipulumutso chicha. How can I say I have become righteous? Andinganene bwanji kuti ndine olungama, I have evil thoughts. ndili maganizo oyipa, Yeah, I make mistakes in my life. ndimalakwitsa. So isn't it right for us to say, although I believe in Jesus, ngakhale ndikukhulupirira mwa Yesu, although I know that he died on the cross, ngakhale ndikudziwa zoti anafa pa although mtanda, I go to church, ngakhale mapita chechi, although I say that he's my personal ngakhale savior, ndikunena kuti ndiye mpulumutsi it's wa moyo wanga, right to say that I have sinned. sizolakwika kunena kuti ndachimwa ayi. Little by little, Pang'ono people follow their feelings, their thoughts, rather than what Bible says. ndi anthu amambotsatira maivaiva awo, maganizo awo kuposera zimene baibulo likamba. Do you understand? Tumvetsetsa, Do you understand? tumvetsetsa. But every Bible clearly says, Koma baibulo likamba mwachindunji, he, verse 25, who was delivered up because of our offenses amene anaperekedwa chifukwa cha zolakwa and zathu, was raised because of our ndipo justification. anaukitsidwa kuti yesa ife olungama. Do you understand? Tumvetsetsa. So, what is the meaning of true service to God? Ndi tanthauzo la kupembedza koona kwa Mulungu ndi chani? We have to believe in Jesus Christ who died on the cross for our sins. Ndi tiyenera tikhulupirira mwa Yesu Khristu amene anafa pa mtanda chifukwa cha machimo And athu. at the same time, we have to believe and glorify the Jesus Christ who resurrected from the dead. Ndi tikhulupirirenso Yesu Khristu amene anafa ndi kuuka kwa akufa. And these two acts which Jesus Christ has done, Ndi ntchito ziwiri zimene anachita Yesu, these two things that which Jesus Christ achieved, ziwiri zimene anakwaniritsa Yesu, we call this redemption ndi timachitcha chiwombolo. in Christ Jesus. Chiwombolo mwa Yesu Khristu. Amen. Amen. We call this the redemption that is in Christ Jesus. Ndi timachitcha chiwombolo chimene chili mwa Yesu But many Khristu. people only know about Jesus Christ who died on the cross. Ndi anthu amangodziwa za Yesu amene anafa pa In mtanda. their hearts, their salvation is only temporarily salvation. Ndi amaona nga chipulumutso chawo nchakwa nthawi chabe. In other words, it dies. Chongokhala kwa kanthawi kochepa basi. What it means by die means that the people speak, he has only washed away our past sins. Ndi anthu amangolankhula kuti anafera machimo athu ambuyo. So anytime that you commit sin, you become a sinner. Ndi umebweranso nthawi ina umene wakhalanso So ochimwa. now it depends on you, Ndi ukachimwa ndi kuti how uzidalira pa you iwe. behave. Ukuyenera wekha uchirepo kanthu. Everyone, put that behavior, how you feel, put that aside. Zimenezi ziyikeni pambali mene mamvera mene maganizira ndi As we all hear, ndi monga tikudziwa if you see tikuona. Romans chapter 3, verse 19, Roma chapter 3 verse ya 19, verse 23, makamaka verse ya 23. as you know, Pastor Park often preach like this. Ndi abusa apaka akalalika. For all have sinned and fall short of the glory of Pakuti God. onse anachimwa anaperewera pa ulemerero wa Mulungu. We're not saying that we have become righteous because we did not commit sin. Sitinakhala olungama chifukwa sitinachita uchimo. Understand? Tumvetsetsa Who pamenepo. is there here among us who has never committed sin? Ndi ndani pakati pathu amene sanachitepo uchimo? Yes, everyone has committed sin. Wina aliyense I have ochimwa. committed sin. Inenso ndachita We uchimo. have to acknowledge that we are people who can only commit sin. Ndi tizindikire kuti inde tikhoza kungochita uchimo basi. Is that right? Si choncho? For all have sinned and fall short before the glory of God. Pakuti onse anachimwa ndi kuperewera pa ulemerero wa Mulungu. But then verse 24 says here, Koma verse ya 24 ikulankhula. let's read all together. Tiyeni tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyeni tiyambe. Being Ndipo justified ayesedwa freely olungama by paulere his grace chiwombolo through mwa the redemption Yesu that is Kristu. in Christ cha mwa Jesus. Khristu Yesu. Bible says, The Bible likuti being justified, ayesedwa olungama. you have become righteous. Takhala olungama. Doing something, Kufunika china chake? the Bible says freely. Ndi akuti kwa ulere You have not done anything, sinapange kalikonse. but freely, by his grace, you have Ndi become akuti justified. kwa ulere talungamitsidwa ifeyo. Now, through what then? Ndi kudzera mwa chani tsopano? Through the what? Kudzera mu chani? Redemption. Mu Now, chiwombolo. when we talk about redemption, Ndi tikakamba za chiwombolo okay, pamenepo. just saying that Jesus Christ died for my sins Kungonena kuti Yesu anafera machimo anga. is not full redemption. Si chiwombolo cha mtunthu chimenechi. Understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. That is only knowing half.
mungodziwa mbali imodzi half. What is redemption? Ndi chiwombolo ndi chani? Means we have been redeemed, we have been removed from our sins, we have been re-entered into Christ. Ndi tawomboledwa atachotsedwa machimo athu talowetsedwanso mwa Yesu Khristu. Through the redemption in Christ Jesus means Kudzera mu chiwombolo mwa Khristu He has tanthauza paid the wage of our sins. talipira mphotho ya uchimo athu. Secondly, He has resurrected for our justification. Ndi waukanso kuti yese ife olungama. His resurrection Kuuka kwake is to keep our status, our heart, to be free from sin, to be called righteous, to be justified eternally. ndi kuuka kwake ndiko kusunga moyo wathu pa mulingo wonena kuti ndife olungamabe ndidzakhala olungama. But if you say that I believe Jesus Christ who died on the cross for my sins, Ngati ukhulupirira mwa Yesu Khristu amene anafera pa mtanda machimo athu. and then you say, but do you have sin in your heart? Yes, Pastor, who does not have sin? Ukana uli mchimo, ndani angakhala opanda uchimo, tili nalo inde. Has Jesus Christ resurrected in your heart? Kodi Yesu wanu anauka mtima mwanu? Has Jesus Christ resurrected in your heart? Kodi Yesu wanu anauka mtima mwanu? Your Jesus Christ is dead Jesus Christ, Yesu wanu amene muli nayeyo ngwakufa who mtima remained mwanu. dead, Akukhalabe who wakufa has no adakalimana. power, Alibe mphamvu who Yesu cannot wanu. wash away our sins forever. Ndipo Yesu wanuyo sangaeretse Your machimo Jesus athu. Christ is the one who can only wash away past sins, Koma Yesu Khristu wanje ongoyeretsa machimo ambuyo. but not forever. Osayeretsa mtsogolo. Is that the true Jesus Christ in the Bible? Nde Yesu Khristu uyu ndi woona wa Baibulo. Is that the true Jesus Christ the Bible is teaching us? Ndi amene Yesu Baibulo liphunzitsa za Yesu wake wa mtundu wotereyu. No. Ayi. That's the Jesus Christ which people have created Ndi Yesu amene anthu amulenga okha using humanly thoughts, ndi maganizo awo foyira human understanding. ndi kamvetsetsedwenso ka munthu basi. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. But everyone, we believe in Jesus Christ. Ife timakhulupirira mwa Yesu Not Khristu. only that He died on the cross to wash away our Osati sins, kuti anangofa pa mtanda woyeretsa machimo but athu. we believe in Jesus Christ who defeated death and who resurrected Tikukhulupirira mwa Yesu amene anagonjetsa imfa ndi kuukanso. to make us to be justified, to keep us at a righteous status. Ndi anatisiya pa mulingo onena kuti ndinolungama, ndinolungama, ndinolungama. Now, this is how Apostle Peter testified. Ndi mtumwi Petro akuchitira umboni. Let's see book of Acts chapter 4 for a moment. Tione machitidwe chapter 4. In the book of Acts chapter 4, Machitidwe chapter 4 verse 10. verse ya 10. Acts chapter 4 verse 10. Machitidwe chapter 4 verse yake ya 10. Here Bible is it's Peter who's shouting to the people, preaching. Ndi Petro ndi amene akulankhula kwa anthu. Let it be known to you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead. Zizindikirike izi kuti anthu onse a Israeli kuti dzina la Yesu Khristu Nazarayo amene munampachika pa mtanda amene Mulungu anamuukitsa kwa akufa. Now Peter mentions the two things. Ndi akukamba zinthu ziwiri Petro. Jesus Christ was crucified, Yesu anapachikidwa, right? si choncho? And Jesus Christ was raised from the dead. Ndi Yesuyo anaukitsidwanso kwa akufa. So Peter understands these two acts Ndi Petro akumvetsetsa zinthu ziwiri izi which we call redemption zimene tikuzitcha chiwombolo in Christ mwa Yesu Jesus, Khristu. right? Si choncho? And then Bible says, Ndi Bible by likuti him, by that Jesus, mwa iyeyo Yesu amene this man, munthu uyu in talking about himself, I, Peter, ine Petro stands here before you, ndikuyima pamaso panu whole. wamoyo. I'm standing before you as a whole. I'm perfect. I'm righteous, in other words. Ndikuyima pamaso panu wolungama, wolungamitsidwa. Amen. Amen. He believed not only in the death of Jesus Christ, Nesakukhulupirira mu imfa yokha Yesu Khristu. he is the one who has witnessed the resurrection of Jesus Ndi Christ. iyeyo amene wachitira umboni kuuka kwa That's Yesu. why Peter came to believe that through Jesus Christ, I have become whole, I have become healed, I have become perfect, righteous. Ndi Petro akukhulupirira kuti kudzera mwa Yesu Khristu ndakhala wangwiro, ndakhala olungamitsidwa,
Everyone, this is a true redemption Bible is teaching us. ndi ichi nchombolo chimene baibulo likuphunzitsa. And if you're fully understanding that we have been washed, our sin has been washed through the blood of Jesus Christ, ngati takhulupirira kuti machimo athu anayeretsedwa ndi Yesu Khristu and we have been justified through his resurrection. ndipo tayeretsedwa ndi kuuka kwake, Everyone, are you whole? kodi ndinu aphuphu Are you angwiro? perfectly righteous? Kodi ndinu olungamitsidwadi? Have you become justified Kodi before God? mwalungamitsidwa tsopano? I feel like I'm a sinner. Ndumva ngati ndine ochimwa ine. Everyone, then you have not fully understand the redemption in Christ Jesus. Ndekuti simunamvetsetse chiwombolo cha Yesu. That's why people forsake that Jesus. Ndifaika anthu amamkana Yesu. They only receive half of Jesus, but they forsake the other half. Amangolandirako hafu ya Yesuyo mbali inayo nkuitaya. Here, verse 11, Verse 11. Acts chapter 4, verse 11. This is a stone which was rejected by you builders. Iye ndiye mwala woyesedwa wopanda pake ndiye inu omanga nyumba. Yeah, people are rejecting that Jesus. Anthu anamkana Yesuyo. They only believe that he died on the cross, Anangokhulupirira kuti anafa pa mtanda. but they don't believe that he had defeated the death to resurrect. Do Ndesanakhulupirire kuti anagonjetsa imfa ndi kuuka kwa akufa. you understand? Tikumvetsetsa. But everyone, which has become chief cornerstone? Umene unakhala mwala wapangodya. If you remove the chief cornerstone of the building, Mukachotsa mwala wapangodya, what happens? chimachitidwa chani? That building or that house collapses. Ndi nyumba imeneyo ngati mwachotsa mwala wapakona imagwa nyumba imeneyo. Understand? Tumvetsetsa. In other words, Mwanjira ina, don't put anything else other than the name Jesus Christ in this gospel. ndi mwanjira ina museke china chilichonse kupatula dzina la Yesu Khristu mu uthenga Here, wabwino. verse 12 says, Verse 12 yukamba. nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Ndipo palibe chipulumutso mwa wina aliyense pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lopatsidwa mwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Bible says there's no other name than Jesus Christ. Ndakuti palibe dzina linanso kuposera There's dzina no la Yesu. other one who can wash away our sins other than Jesus Christ. Palibe wina amene angaletse machimo athu kuposera Not even Yesu. you, not even your prayers. Ngakhale inuyo mapemphero No anu matter how hard you try, kaya muyesera mochuluka motani God mphamvu. did not give that power to you. Mulungu sanapereke mphamvu kwa inu. God only gave that power to who? Mulungu apereka mphamvu imeneyi kwa ndani? Jesus. Kwa Yesu Khristu. So if you want to wash your past sins, Ngati mufuna muyeretse machimo anu ambuyo, the power to wash your past sins is in who? mphamvu yoyeretsa machimo anu ambuyo ili mwa ndani? Jesus. Mwa Yesu. If you want to wash away present sin and future sins, Ngati mufuna muyeretse machimo anu alero ndi amtsogolo, also that power is in who? mphamvu imeneyonso ili mwa ndaniso? It's only inside Jesus. Ili mwa mkati mwa Yesu Khristu Because mokha. God did not give that power to any other name in this world. Chifukwa Mulungu sanapereke mphamvu imeneyi ku dzina lililonse pa dziko lapansi. So if I say pray for forgiveness, Ndikanena kuti pempherani that's chikhululuko. wrong. Ndizolakwika. Because God did not give that power to Kwa you. Mulungu sanapereke mphamvu imeneyi kwa inuyo. Isn't that right? Si choncho? Isn't that right? Si choncho? So whether it's our past sins, Kaya ndi machimo athu ambuyo, it's our present sins, kaya machimo athu whether it's alero, our future sins, kaya machimo athu amtsogolo, we have to find the answer in who? tikuyenera tipeze yankho lathu mwa ndani? Only in Jesus Christ. Mwa Yesu Khristu mokha basi. Are you struggling with your future sins? Kodi muvutika machimo anu Are you amtsogolo? struggling with the mistakes, errors in your life? Muvutika ndi zolakwitsa za moyo wanu? Everyone, don't search for the answer in you. Musasakesake yankho mwa inu eni. Do you understand? Tumvetsetsa. God gave only one name under heaven that can wash away our sins. Mulungu anapereka dzina limodzi pansi pa thambo limene Only likuyeretsa one machimo. who can wash away all our sins. Ndi mmodzi yekha dzina limodzi limene lingayeretsa machimo It's athu. who? Ndi ndani ameneyo? Jesus Christ. Yesu Khristu. Amen. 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 Everyone, that's whom you have to hear. That's the Jesus you have to learn. That's the Jesus Christ you have to believe. Ameneyo ndiye Yesu amene muyenera muphunzire, amene muyenera kukhulupirira nkuyenda naye. But like these scribes, here we have read in Matthew chapter 9. Koma alembi ku Mateyu chapter 9 kucha. They call Jesus Christ, the name of Jesus Christ, the words Jesus Christ say, they call it blasphemes. Ndi akumuona Yesu nkumanena kuti uyu akuchitira mwano Mulungu.
people who do not seek for salvation in Jesus Christ. anthu amene sanafunefune chipulumutso mwa Yesu Whether it's your Khristu past sins, kaya machimo awo ambuyo whether it's your present sins, machimo awo alero whether it's your future sins. ngakhale machimo amtsogolo. If you think that He only washed your past sins and you are working on for your future sins, ngati muganiza kuti akukhoza kungoyeretsa machimo anu ambuyo ena awa muzikoza nokha, you are same as scribes here today. ndi inuyo mufanana ndi alembi awawa. Do you understand? Tumvetsetsa, Do you understand? mvetsetsa. But everyone, Bible is teaching us. Ndi Bible liphunzitsa. Like Jesus said in Matthew chapter 9, verse 6. Ndi monga Yesu akamba Matthew chapter 9 verse 6. What did Jesus say? Matthew chapter 9, Yesu verse 6. akuti chani pamenepo? Yeah, Jesus said here, Ku Matthew Matthew 9, verse chapter 6. 9 verse 6 Yesu akulankhula motere. He wanted to know, let the people know, Amafuna anthu adziwe. but that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Koma kuti mudziwe kuti mwana wa munthu ali nazo mphamvu zokhululukira machimo. Everyone, reason why Jesus Christ came. Ndifukwa chani Yesu Khristu anabwera. Reason why He preached unto us. Ndifukwa chani analalikira kwa Reason ife. why He ministered to us Ndifukwa chani anachitira is umboni to kapena teach analalikira. us who He is. Amafuna atiphunzitse kuti iyeyo ndi ndani. Reason why you come to church. Ndifukwa chani mabwera ku church. Reason why you listen to the sermons Ndifukwa chani makhala pa is to service. learn who Jesus Christ is. Ndi kuti tiphunzire kuti Yesu Khristu ndi ndani. Meaning that He is the one who has the power to forgive our sins. Kutanthauza kuti ndi iyeyo amene ndi mphamvu yokhululukira machimo athu. Today, people's eyes are going away from Jesus. Anthu apita kutali ndi Yesu. Pastor, what should I do? Abusa ndipange chani? Should I pray for Kodi forgiveness? ndipemphere Should I chikhululuko? confess my sins? Kapena Should I try to ndilambe keep the machimo commandments? athu? Kodi ndipemphere chikhululuko? More and more people's eyes are going away from Jesus. Maso a anthu akuchoka kumatalika kumapita kutali ndi Yesu. Everyone, one and the most important reason why God sent Jesus Christ on this world. Ndi chofunika chimodzi chimene Yesu anamutumizira pa dziko He is the lapansi. one and only one whom God gave the power. Ndi iye khayo amene Mulungu anampatsa Only mphamvu. name in this universe who can wash away our sins. Dzina lokhalo pa dziko lapansi pano amene likhoza kuyeretsa Who machimo can athu. wash away our past sins. Kuyeretsa machimo athu Who can wash away ambuyo. our present sins. Machimo athu alero. Who can also wash away our future Amene sins. akhoza kuyeretsanso machimo athu atsogolo. If you just speak about Jesus Christ who has washed away your past sins, Ngati mungokamba kuti Yesu anayeretsa machimo athu and ambuyo. you are trying to seek some other way to pray or worship God or seek for forgiveness to wash away your future sins, Ndi kuti inu mukusakasaka njira zanu zoyeretsa machimo anu mwina kupemphera ndi zina zotero zoyeretsa you machimo anu cannot call atsogolo. yourself a believer of Jesus Christ. Ndi inuyo musadzitchule nokha kuti ndine okhulupirira Yesu. Do you understand? Tumvetsetsa. Because you're believing Him dying on the cross, Chifukwa simukhulupirira Yesu amene anafa pa but you don't mtanda. believe about His resurrection. Komanso simukhulupirira kuuka You kwake. don't believe that He has eternal power. Simukhulupirira kuti ali ndi mphamvu You yamuyaya. don't believe that He can defeat the death, Ndi simukhulupirira kuti akhoza kugonjetsa imfa. right? Si choncho? That's why people embrace the thought, I'm a sinner. Ndi chifukwa chake anthu amakathera pamenepa ndine ochimwa. Now we need to learn about this Jesus Ndi tiphunzire za Yesu yuyu. more deeply. Mozama kwambiri. Who Jesus is. Kodi Yesu ndi ndani? He's not only a sacrifice who has died on the cross to wash our Ndi sins. nsembe chabe imene yangofa pa mtanda kulipira He's machimo the one athu. who can also defeat death and resurrect Koma ndiye amene anagonjetsanso imfa ndi kuuka. to prove to us, Kuti atsimikize kwa to ife. maintain Kuti atiyikebe pa mulingo omwewo. our status as justified, as righteous people. Kuti atiyikebe pa mulingo oti ndife olungamitsidwa ndife oyera Eternally. kwamuyaya. Amen. Amen. That's also the work Jesus Christ does for us. Ndi ntchito imene Yesu anachita kwa ife. If your salvation is not eternal salvation, Ngati chipulumutso chanu si chamuyaya. your salvation has not come from Jesus Christ. Ndi chipulumutso chanucho sichinachokere kwa Yesu Even Khristu. Hebrews chapter 10 verse 10 Aheberi says, chapter 10 verse 10. Hebrews chapter 10 verse 10, Aheberi chapter 10 verse 10. by that will Ndi chifuniro we chimene have been sanctified tayeretsedwa through the offering of the body of Jesus Christ mwachopereka cha thupi la Yesu Khristu once and kamodzi for all. kwatha. Amen. Amen. Whose will was this? Ndi chifuniro cha ndani chimenechi? It's God's will. Ndi chifuniro cha Mulungu. We have been sanctified through God's will, Tayeretsedwa mu chifuniro cha Mulungu through the offering of body of Jesus Christ
kudzera mu chopereka cha Once Yesu Khristu and kamodzi for all. kwatha To remain in that status as justified, righteous people forever. kuti tiyimebe pa mulingo menewo kuti ndife anthu olungamitsidwa oyeretsedwa kwamuyaya. Peter believed that there's no other name. Ndi Petro anakhulupiranso tipebe dzina lina. That's why he testified. Ndifa yakana achitirombo. Jesus Christ who was crucified Yesu Khristu amene anapachikidwa, and Jesus Christ who resurrected. amene anauka. By that, Ndi chimenecho, I stand here as a whole, as righteous before you. mwa chimenechocho ndikuyima pano wamoyo wangwiro wolungama. Amen. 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 Everyone, this has to be our testimony. Ukhale umboni wathu. If you want to be truly be saved, to be righteous, to go to heaven, Ngati mufuna kukhala opulumutsidwa olungama pita kumwamba, you have to be able to testify like Peter. nde muyenera muchitire umboni ngati Petro. Hebrews chapter 10 verse 14 Ahebrews chapter 10 verse 14 also say here. yukambanso apa. Let's read all together. Tiwerenge tonse Ready? pamodzi. Tiyambe. Begin. Tiyambepo. For Pakuti by one ndi offering chipereko he has chimodzi perfected anawayesera forever angwiro those who are chikalire being iwo sanctified. oyeretsedwa. Amen. Amen. Yes, he has perfected. Anayesera angwiro. He has made the salvation to be perfect. Anapanga kuti chipulumutso chake chikhale changwiro. Everyone, it's a lie to say that Jesus Christ only washed away our past sins. Nde ndibodza kunena kuti Yesu Khristu anangoyeretsa machimo athu The ambuyo. Bible says he has perfectly done everything. Nde Bible ti kwangwiro kwathunthu anachita So ntchito we yonse. remain justified, sanctified Nde before God. tikhala olungamitsidwa woyera kwa Mulungu nthawi So zonse. if you clearly believe in the redemption in Ngati Christ Jesus, mukhulupirira mu chiwombolo cha Yesu you Khristu. fully believe in the crucifixion of Jesus Ngati mukhulupirira and kupachikidwa also kwa the Yesu. resurrection of Jesus, Komanso kuuka kwa Yesu. can we say that we have sin in our heart? Tinganena kuti tili mchimoso m'mitima mwathu. Then what do we say? Nde tinena kuti cha? Do we say that we are sinners or we say we are righteous? Nde tinena kuti ndife ochimwa kapena olungama. We are, Ndife yes, righteous. inde ndife olungama. He has made me to be righteous, Anandipanga ino kukhala olungama. justified, Wolungamitsidwa. perfected Wangwiro forever. ku nthawi yonse. Amen. Amen. Everyone, this is those people who truly worship God, worship Jesus Christ. Awatu ndi anthu okhawo amene akhulupirira mwa Yesu ndi amene amapembedza Mulungu We kowo. hope that this gospel enters into your heart. Amene uthenga wabwinowu umalowa m'mitima mwawo. Trust in the name of Jesus Christ, Kukhulupirira mu dzina la Yesu who has the Khristu. power to wash away all our sins Kuti iyeyu anayeretsa machimo athu once and for all. kamodzi kwatha. Everyone, that is a true service to God. Kumeneku nde kupembedza koona kwa If you Mulungu. have not been doing that till now, Ngati sirutere mpaka na then pano. from today you believe in Jesus Nde Christ, lino tikhulupirira who mwa have Yesu washed away Khristu. all your sins Ndi kuti iyeyu anayeretsa machimo once and for all, kamodzi ku nthawi made yonse. it perfect, Kwamuyaya mwangwiro. and to embrace the fact that I have become righteous. Ndi kugwira fundo imeneyo kuti I ine am ndakhala justified. olungama ndalungamitsidwa. Everyone, that is those people who truly believe in Jesus and worship Jesus. Awo ndi anthudi amene amakhulupirira mwa Yesu Khristu amene We thank the amapembedza Mulungu. Lord that we are able to worship God in these words. Nde tikuti tikhoza kukhulupirira Mulungu ndi kumpembedza mu njira Are imene you ndi all mawu amene. saved? Ndife opulumutsidwa? Have you all become righteous? Kodi nonse mwakhala olungama? Have you become free from all your sins? Kodi mwayeretsedwa machimo anu? Amen. Amen. Yes, we are truly righteous before God. Inde ndife olungamadi. Not through our good deeds, Osati mchito zathu zabwino. through the blood of Jesus Christ, Kudzera mwazi wa Yesu Khristu where he shed on the cross. amene anaperekedwa pa And mtanda. also through the resurrection of Jesus Christ, Kudzeranso mu kuuka kwa Yesu whom he defeated the death. amene anagonjetsa imfa. Amen. Amen. Yes, that's why we are worshiping, true worshiping God. Ndifa chake apa tipembedza kuona kwa Mulungu. Today, up to here, I'll preach. Let's pray. Kufikira apa tenti pemphere.
Father God, thank you for giving us this time. Atate zikomo potipatsa nthawi. We thank the Lord for giving us this true gospel. Tikuyamika Ambuye potipatsa uthenga wabwino otere. Problem is today people believe in their own understandings, Vuto nkuti anthu amakhulupirirabe nkamvetsetsedwe kawo, not in the word of God. osati mawu a Mulungu. You have sent Jesus Christ to die for our sins, Mwatumiza Yesu Khristu amene anafera machimo athu, and also Jesus Christ resurrected for our justification. amenenso anauka chifukwa chakuti yese ife olungama. Lord, this word has been fulfilled. It has been witnessed to us. It is recorded in this Bible. Mawu akwanitsidwa ndipo isi monga malingana ma Bible. That's why Jesus is telling us that your sins are forgiven. Ndifake Bible tiuza kuti machimo anu akhululukidwa. But people believe, rather than the Bible, people believe their thoughts and feelings. Koma m'malo mwa Bible anthu amakhulupirira maivaiva awo ndi maganizo So awo. many churchgoers worship God in sin. Anthu ambiri apita kuchechi ali ochimwa. Although they call out your name, Ngakhale amayitana pa dzina saying that lanu. Jesus Christ is my Savior, Koma ti Yesu ndiye mpulumutsi wanga. yet their hearts are remaining in sin. Koma mitima yawo ikukhalabe mu uchimo. That's not what you have died for. Monga inu mwatitsogolera. That's not why you sacrifice yourself. Amene munaperekera moyo wanu pa mtanda. Lord, you have died to wash away all our sins once and for all. Munafa kuyeretsa machimo athu kamodzi We kunthawi thank you, and we zosatha. thank you that, Lord, we can cherish this gospel in this church. Tikuyamikani kuti tikhoza kugwira mawu awa m'mitima mwathu. We pray that many people who are still lost in sin Tupemphera anthu otayika mu or being uchimo. miscarried in their own ways and thoughts, Amene akugwirabe njira zawo ndi maganizo we awo. pray that they can enter into the faith believing this word of God. Tupemphera kuti alowe mchikhulupiriro mwakukhulupirira mawu anu. Thank you for giving us this time. Zikomo potipatsa nthawi All imeneyi. these things we have prayed in the name of Jesus Tisiya Christ. zonsezi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zikomo kwambiri. Tamvetsera bwino ere? Tamvetsera bwino? Chabwino so panali chinthu china cha mtengo wapatali chimene abusa kuyambirira anachionetsa kwambiri ku Mateyu chapter 9. Akunena kuti Yesu amadabwa. Kunena kuti kuchiritsa munthu anthu amakuona kukhala kota kophweka, koma kukhululukira tchimo amakutenga kukhala kotani kovuta. Ndi Yesu adabwa kuti akuluakulu, kodi chovuta nchani kuti munthu achire ndi kunena kuti akhululukidwe tchimo? Mwa njira ina mmene akuzitengera Yesu afuna atanthauze kuti kukhululukira tchimo ndi kophweka kusiyana ndi process yoti munthu atani achire. Haleluya. So tikutha kuona kunena kuti maganizo anthu akukhazika pa zinthu zovuta nkumaona kuti nzotheka, koma chinthu chophweka nkumachitenga kuti nchotani chovuta. So chimene afuna ationetse Yesu monga makambira ku Mateyu chapter 9 verse ya 6 nkunena kuti iyeyu siwongochiritsa ayayi, komanso mudziwe kuti kuchiritsako nkovuta kuposa kukhululukira chani, kukhululukira tchimo. So mmene amapitirizaso abusa afotokozanso kunena kuti Yesu uyuyu sanali munthu wamba, koma anapatsidwa mphamvu kuchokera kumwamba chifukwa akufikira pokafa kenako nkugonjetsa chani ifa. Atagonjetsa ifa anataninso anauka. Fundo yofunikira kwambiri ndi yosangalatsa akunena kuti auke nkukhala ndi moyo afuna ayikebe standard ya moyo wathu kuti ikhalepo tani ifeyo polungamitsidwa. Ikhalepo tani? Auzeni azanu kuti Yesu anauka kusiya standard ya moyo wanu kuti mukhale olungamitsidwa abe. Tauzani. Aha. So nchifukwa chake akukhala pa dzanja lamanja kuchitira umboni kuti ndi olungama awawa, ndi olungama ndalungamitsa. Kumapeto kwake amatsimikizira kuti tikamati chiwombolo kamene kuti redemption ikutanthauza kunena kuti Yesu wafa, wagonjetsa ifa, kenako waukanso kwa chani, kwa akufa. Ngati wauka kwa akufa, Aroma chapter 4 verse 25 anaperekedwa chifukwa cha zolakwa zathu, anaukitsidwa kuti ife otani olungama. Verse ina inanisangalatsa kwambiri Machitidwe 4 chapter 10. Machitidwe chapter 4 verse ya 10 imene Petro akunena kuti anafatu ameneyo kenako anauka ndi chifukwa chake ine ndine wachani, ndine wamoyo. Auzeni azanu ndi chifukwa chake ndine wachani ine. Aha. So Yesu Khristu watipanga kukhala angwiro ndi olungama chifukwa anafa kenako ndi kuuka, kutanthauza anagonjetsa uchimo wambuyo walero ngakhalenso wantsogolo. Zamtengo wapatali. Ambuye alemekezeke chifukwa cha nthawi yake imene anatipatsayi. Amen.